Mae dyfnaint wedi sefydlu ei hun fel cyrchfan bwyd poblogaidd i dwristiaid, gyda siopau fferm o safon uchel a thafarndau gastro sydd wedi ennill gwobrau. Mae'r sir hefyd yn gartref i nifer o ffermwyr a chynhyrchwyr uchel eu parch. A dyma beth sydd wedi denu criw o ffermwyr moch o Gymru yma, ar gyfer taith astudio wedi ei drefnu gan Menter Moch Cymru. Cynhyrchwyr o Gymru sydd wedi dod sydd yn gwneud rhywbeth tebyg i'r busnesau da ni'n ymweld â. Da ni'n dod yma i hel syniadau a gweld beth sy'n nhw'n gallu gwneud yn wahanol neu newid rhywbeth adra. A mae eisiau syniadau newydd o hyd i weld be fydwch chi arall gyfeirio ac adio a wneud eich busnes chi'n wahanol i bobl arall. Mae'r daith yn cynnwys ymweliad ar River Cottage, y tyddyn organig a sefydlwyd gan y cogydd Ffermwyr Whittingstall. A'r grŵp yn mwynhau cwrs cyflwyniad i siacwteri gan y crefftwr blaenllaw Steve Williams. The art is knowing what you've got and what you can do with it. Des I ar y taith i gweld busneses arall sydd wedi bod yn llwyddiannus ac yn neud blychiau porc a products porc, cynhyrchion porc a gwerthu nhw, a gweld ym mha ffordd maen nhw wedi datblygu'r busnes i bod yn llwyddiannus i creu profit. Gatre yn Moch Coch, dyn ni'n neud llawer o dry cured products yn barod. Felly heddiw, dwi'n cyffroes iawn i dod i River Cottage. Dwi'n fan mawr a dwi darllen llawer o llyfrau nhw pan o'n i'n dechrau bant. So, i gweld receipts newydd a ffordd maen nhw'n neud cured meats. Yn enwedig bore yma, nathon ni gweld sut i wneud coes cyfan. Hefyd, mae yna tipyn o gwyddoniaeth i gwybod pam mae pethau'n gweithio fel maen nhw'n gweithio. Pam ni'n neud pethau, pam ni'n sychu'r cig, beth sy'n neud yn saff i neud. But you want all of that pure on all of that meat. So what? Dwi wedi cael agoriad llygad a mae'n syniadau da yna. Amser ydi o i baratoi i gael y deunyddiau i wneud y cymysgedd yn gywir. Ac mae Stephen wedi dangos i ni heddiw. Dydi o ddim yn anodd, just mater o fynd ati ydi o. Mae charcuterie yn ffordd i creu cynhyrchion gyda added value. Falle bod y cig yn mynd o werth 8 pint y kilo i mwy fel 60 pint y kilo. Yn ystod cyfnod lle mae ffermwyr moch dan fwy o bwysau nag erioed i wella ffeithlonrwydd ei busnes, mae ymweliad i fferm Kenny Ford yn rhan bwysig o'r daith. Yma maen nhw wedi bod yn ffermio moch am 20 mlynedd, gan ennill nifer fawr o wobrau am gynnyrchu porc a safonau lles uchel. Mae small holding da ni gytre. Ni'n cadw gwartheg, Dexter a mae fiches fach o moch da ni, a ni'n gwerthu bocsys cig wedyn. A ni am dod ar y daith yma i dysgu mwy am fel mae moch yn cael ffarmio yn ardal waniaeth, a ni'n treol mestyn mas i cwsmeriad waniaeth gytre, a yn treol dysgu sut mae ffermwyr eraill yn gwneud hynny. We've got about 380 sows and we produce about 180 to 200 pigs a week. So we sell to some massive multinational firms, but then also some of them come back to the farm. We send them to a local abattoir, they come back, and we've got 4 butchers here that turn them into all the things you can think of that you can make from pork. And then off the back of that business, we then have got some catering kiosks situated at agricultural farming cooperatives selling hot food to go. What it enables us to do with some of the pigs from our business is sell them at a true representation of the cost to produce them. We are price makers in that. In fact, for the pigs I sell the normal pig farmer route, I have to take the price I'm given, and sometimes they don't even want the pigs in the first place, as we've had this last year or so. So it's been invaluable to my business to have that flexibility. Cyn teithio nôl i Gymru, mae cyfle ymweld â fferm Elston, cartref y Meatbox Company, sy'n gwerthu bocsys cig ar-lein yn seiliedig ar ei harferion ffermio cynaliadwy.
Mae'r ymweliad hefyd yn gyfle i weld y lladddu symudol cyntaf i gael ei gymeradwyo yn y Deyrnas Unedig. Ni wedi gweld lladdu eitha unigryw heddi, un sy'n trafeilio'r cewn lori i maniaeth mannau. Maen nhw'n gweud byddai rhaid cael hwb sy'n maniaeth mannau i cael y leirage a'r drainage wedyn i casglu'r dŵr ar ôl golchi lawr y bethau. Ond dwi'n meddwl byddai gen helpu ffermwyr enwedig yn llefydd a lot mwy gwledig fel ni yn y gorllewin. Ni'n goffod teithio byti 2 awr un ffordd a byddai lot yn haws i ni os byddai lladddu mwy agos. Dwi'n credu mae'r cost yn peth mawr, da pris diesel ar y funud. A dwi'n meddwl byddai'r moch lot yn hapusach, ddim goffod trefeili mor bell. Mae ymweld â llu o fusnesau gwybodus ac ysbrydoledig yn amlwg wedi bod o fydd i'r brydwyr. A Menter Moch Cymru yn gobeithio bydd y syniadau a'r cyngor ymarferol yn cael ei ddefnyddio gan y rai sydd wedi mynychu'r cwrs yn y dyfodol agos. Mae pawb jyst wedi cael ei ysbrydoli gymaint gan pawb y siaradwyr a yr ffermydd da ni wedi bod yn ymweld a wedi cymryd gymaint allan ohono fo ac yn barod i fynd adre wan, gobeithio i roi hyn ar waith.